Moos. Cov lag luam dag no nws qhov txawv yog nqe ib, nyob rau tom kiab tom khw yuav tsis muaj muag lawv cov lag luam no. Yog koj xav tau lawv cov lag luam no koj yuav tsum tau mus ntawm koj cov phooj ywg los yog nrhiav kom tau cov poj me qhab no koj thiaj li yuav tau lawv cov khoom. Nqe ob, lawv cov lag luam no yuav tsum nrhiav kom tau neeg coob tshaj plaws los ua. Thiab lawv cov tshuaj no lawv coj mus muag yuav tsum siab tshaj li tus nqe tsib tauj 10 tauj txog rau 20 tauj, kom siab tshaj li tus nqe uas lawv tsim. Thiab tsis tas li ntawd los cov nyiaj no yuav tsum nkag rau cov huam hnab loj nyob rau hauv lub tuam txhab no lub hnab tag nrho xwb. Thiab tsis tas li ntawd los cov lag luam no ces zoo li cov qab tuj no, cov qab tuj no nws yuav qhia tau hais tias cov lag luam no ces yog cov nyob saum toj tshaj plaws ces thiaj li tau nyiaj. Cov nyob hauv qab ces yog cov tsis tau noj thiab cov nyob qhov qab kawg nkaus ces yog cov uas tuag tshaib. Lawv cov lag luam no lawv yuav siv lo lus mos lo lus muag coj los dag kom yus qaug quav, vim yog yus txoj kev ntshaw nyiaj yus thiaj li raug dag, thiab lawv yuav ua txhua yam txhawm rau koj pob nyiaj hauv koj lub hnab. Lawv cov neeg no lawv yuav sib